بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul fell-awen merra. Mselxir. Bonsoir tout le monde. Akkagi ay atmaten, a tisetmatin, nuɣal-d i wakken ad nidir yid-wen yiwet tsaɛet si 6 alamma d 7. Ad d-nesqerdec kra iseqsiyen i d-yettasen, neɣ ad d-necreḥ kra n layat, kra n laḥadit. Balak merra merra, amek i nwala, yella yiwen ur yefhim ara laya, neɣ ur yefhim ara lḥadit. Ad d-nawi ttefsir-ines, ama d laya, ama d lḥadit. Ass-agi, 16 di ccher Ramaḍan, aql-aneɣ ad nettidir yid-wen, ay atmaten, a tisetmatin, di ccher lbaraka, ccher Lqur'an Lkarim, ccher n dduɛa, ccher n ddikr, dikr Ṛebbi sebḥanu. U yelha amdan, amek i qqaren akkagi tura, ad idɛu Ṛebbi sebḥanu, i wakken ad d-istajeb, ad d-istajeb di ccher-agi. Yelha, amek i qqaren akkenni tura, ccher-agi ad ikter yiwen qiraat Lqur'an Lkarim. Yelha ad ikter taẓallit n deg yiḍ, taẓallit, amek i qqaren akkagi tura, mu qiyam lleyl. Ma yella yiwen iwaɛa ad yeẓẓal, yelha ad yeẓẓal di lǧamaɛ, ṣalat lǧamaɛa, ṣalat, amek i qqaren akkagi tura, tesɛa ddaraǧa kter tẓallit n wexxam. Ma yella ur yestufa ara, ur yezmir ara, yelha amdan ad yeẓẓal di lweqt-is. Ṛebbi sebḥanu akka, yeɛni, i ɣ-d-iweṣṣa, akka, yeɛni, i ɣ-d-ifreḍ, yenna-d: "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." Yeɛni, taẓallit tesɛa lweqt. U Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella yettweṣṣi-d aṭas, yeqqar-d: "الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها." Yeɛni, lɛebd ma yella yeẓẓul, yeẓẓul di lweqt-is, xir n ddunit, xir akk ayen yellan ɣef lqaɛa-agi i d-ixleq Ṛebbi sebḥanu. Lɛibada, d tagi d lɛibada akk i ifeḍḍel Ṛebbi sebḥanu, mačči d Remḍan. Ifeḍḍel taẓallit, axaṭer taẓallit yella gis ddikr, yella gis amdan ad yili uged Ṛebbi sebḥanu. U Ṛebbi sebḥanu, yeɛni, iḥemmel ddakirin, iḥemmel ddakirat, iḥemmel amdan ad yilin, ad yidir uged Lqur'an Lkarim, neɣ ad yidir uged tẓallit. Wagi irkelli, u nekkni lbit-nneɣ, lhadaf, iswi, iwakken ad d-nerr ɣef iseqsiyen i d-ittasen, axaṭer aṭas, aṭas iseqsiyen i d-ittasen en Messenger, ur nezmir ara ad nǧaweb fell-asen, ur nezmir ara kul yiwen ad s-d-nwali amek i qqaren akkenni tura, acu i d-yenna Ṛebbi, acu i d-yenna Nnbi, ttefsir, aṭas, tu di Remḍan, mačči am ussan nniḍen. Kul yiwen weḥd-s, ur nezmir ara. Ɣef annect-agi, yeɛni, a ɣ-semḥen atmaten-nneɣ, tisetmatin-nneɣ, ɣef iseqsiyen i d-yettasen, kul yiwen ad tǧawbeḍ. Ɣef annect-agi, ma yili live akkagi, nezmer ad nǧaweb. Atan aṭas i d-yennan, i d-iceggɛen Messenger, nnan-d tani ilaq ad d-thedreḍ cwiya ɣef tkemmamin-agi irkelli n ṣṣeḥ, axaṭer, amek i qqaren tura, lehlak-agi toujours yella. Yiwen ilaq ad yawi lḥadar. Nekkni atan nuɣal ad nesɣer u nettugad, ɣef ayɣer? Axaṭer ula d les élèves uɣalen ur ttarran ara takemmamt. Nekkni la bavette-agi bac kan ad terreḍ lehlak-agi, aṭṭan-agi, ama fell-ak, ama ɣef wiyaḍ. Wagi, yeɛni, mu neqqar nekkni yelha, takemmamt-agi tettarra lehlak. Yiwen ad iḥrez tazmert-is, ad iḥrez tazmert n wiyaḍ. Wagi, yeɛni, i d lfayda, les précautions-agi, ur yettaẓ ara ar wayeḍ, yelha toujours, axaṭer lehlak toujours yella. Ad nwali iseqsiyen-nwen, ncallah, i wakken ad ten-id-nerr, ncallah, تقبل الله صيام الجميع. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Partajit live i wakken ugad-agi akk i d-iseqsayen, ur d-seqsayen ara Messenger akkagi, iwɛer ad sen-terreḍ kul yiwen, ad walin dagi, u ad slen tiririt ɣef iseqsiyen-agi, s lxuṣuṣ yesɛan i icudden ɣef lfeṭra, aṭas iseqsiyen ɣef Remḍan, ɣef tẓallit, ɣef Azul fell-ak a ccix, ṣaḥa Remḍan-inek, ṣaḥa fṭur-ik, Rebbi yeḥfeḍ-ik, amin aǧmaɛin, ncallah. Azul a ccix, ad tcerḥeḍ kalimat-nni axaṭer aṭas ur tt-fhimen, ca zina, d zina. Ur fhimeɣ ara wigi. Kalimat-agi, kalimat. Ur fhimeɣ ara, Crif Smaɛil, ur fhimeɣ ara aseqsi-inek. Partajit live, ay atmaten, a tisetmatin. Taka, azul fell-ak a ccix, azul. On est à l'écoute, le son et l'image. Srid si Grenoble. Ncallah, ad nessaweḍ sslam aḥmayan ar irkelli iɣriben-nneɣ, ncallah. Ncallah ur ɣerrben ara. Ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lefṭur-nwen. Azul a ccix, sefhem-aneɣ-d kalimat nnikaḥ. Kalimat nnikaḥ di lfiqh هو الزواج. النكاح هو الزواج. Wagi, النكاح هو الزواج. Di اللغة العربية u di lfiqh, النكاح هو الزواج. Ḥanan, azul a ccix, ṣaḥa Remḍan-inek, ṣaḥa Remḍan-nwen, azul fell-awen. J'ai une question, s'il vous plaît. Est-ce qu'on peut avoir l'intention de jeûner les jours de Sabrine et en même temps rattraper les jours non jeûnés à cause des règles, c'est-à-dire rattraper ces jours pendant le jeûne de Sabrine? Je sais pas si je me suis bien expliqué. Oui, oui, c'est clair. Ḥadit, yeɛni, aṭas i d-iqqaren belli qu'est-ce que tzemreḍ ad tuẓameḍ, ma ad d-tawiḍ snat n nniyat. Ad tuẓameḍ, amek i qqaren akkagi tura, yeɛni, ddayn, u même temps nniya-inek ad d-tawiḍ nnafila, belli d nnafila. Wagi ur zmireḍ ara. F ayɣer? Axaṭer lferḍ ilaq ad yesɛu nniya weḥd-s. Ur zmireḍ ara ad s-d-tawiḍ nniya nniḍen. Ma d nnafila akked nnafila, winna yeǧuz. Tuẓameḍ, par exemple, yawm l-ithnayn, u même temps ad yili d yawm 13, 14, 15 n waggur. Winna nniya akked nniya, ssunna akked ssunna, yeǧuz ad tessemlileḍ snat n nniyat deg yiwet n lxedma. Ma yella d lferḍ akked wayeḍ, ala. Azul fell-ak a ccix, on est à l'écoute. Ad k-iɛuzz Rebbi Taka, Rebbi yeḥfeḍ-kum yakk, imeddukal-nneɣ, irkelli wigad i yellan di lɣerba daxel, la famille-nneɣ, la famille daxel tmurt di berra, Saɛid. السلام عليكم الشيخ، صحة فطوركم. وعليكم السلام ورحمة الله. ما معنى التنكيس في الصلاة؟ Tenkis, leɛmer ɣriɣ l'amr-agi. Nakasa, xaṭer ma d-tiniḍ yiwen nakasa, ma d-tiniḍ yeɣli lqaɛa, kada, balak kif la façon amek ay yesseǧǧed yiwen, ɛla ma aḍun. Sami, ما ملكت اليمين, wagi nǧaweb-d fell-as aṭas ay atmaten, a tisetmatin. Wagi, milk lyamin-agi, nenna-d belli d lǧahiliya i yella annect-agi. Yufa-t-id lislam. Yufa-d lislam akka. Yufa-d medden znuzun lɛibad, znuzun tilawin, znuzun irgazen, lɛabid. Yella même ssuq, qqaren-as ssuq lɛabid. Rebbi sebḥanu yebɣa ad ikkes wagi. Yefka mbeɛd, amek yeqqar kagi tura, i yinselmen ad ḥerren, taḥrir, libérer les esclaves-agi kulli, تحرير رقبة، يحررون الرقبة, win ixedmen ay sayyi'a, ad s-yini, suffeɣ, yeɛni uqbel idrimen, libérer, amek yeqqar tura, un esclave. Iwakken ad tekfu temsalt-agi n les esclaves. تحرير رقبة-agi yuɣal amzun d, yeɛni par les priorités n ddin. Mais il a tardé plus que peut-être, u yeḥwaǧ lweqt aṭas. Axaṭer winna ur t-libérer, ur yesɛi ara axxam, ur yesɛi ara lxedma, ur yesɛi ara acu ad yečč, ur yesɛi ara, donc il faut aller très, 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 très doucement di temsalt-agi, mu neqqar lɛabid, neɣ mu neqqar milk lyamin. Ama d tilawin, ama d irgazen. Tameṭṭut i tuɣeḍ, yuɣ-itt d cci, attan deg uxxam-is. Tagi tuɣal d cci, ur tesɛi ara lḥuquq, mačči d zzwaǧ. Amek ddin lislami ad s-yini libérer-itt, mbeɛd ad truḥ, truḥ ɣer ubrid. Donc, ilaq ad d-yaf une solution. Donc, ilaq le temps. I madam aṭas i yellan i temsalt-agi, ilaq ddin lislami d-yettawi un autre problème. C'est pour cela que qadiya-agi, milk lyamin, teqqim, ur tt-yelɣi ara Rebbi di lbidaya, mais il a encouragé medden ad libérin, ad sen-fken lḥuquq, ama d irgazen ama d tilawin. Tous les esclaves doivent être libérés, axaṭer tnezl-d l'aya, wwiɣ-tt-id di ssmana iɛeddan, Ṛebbi yeqqar-d: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Yeɛni Ṛebbi sebḥanu ifeḍḍel linsan, iḥeṛṛem yiwen ad t-isteɣel, iḥeṛṛem yiwen ad s-ikkes izerfan-ines, ad s-ikkes tilelli-ines. Ma tekkseḍ-as izerfan-ines, tekkseḍ-as lkarama-ines. Ɣef annect-agi, Ṛebbi sebḥanu yettqbal ara amdan ad yerr gma-s c'est un d ikli. Ikli-agi iḥeṛṛem-it Ṛebbi, xaṭer tekkseḍ-as izerfan-ines, tekkseḍ-as lḥeqq-ines. C'est ça, ملك اليمين أو ملكت أيمانهم. Tura yezmer yiwen ad k-yini, af iɣer ihi ttafeɣ d l'aya, surtout ma yehder-d Ṛebbi ɣef argaz, ad k-yini, yeɛni, azwaǧ-ines, وما ملكت اليمين. F ayɣer i d-yernu? Axaṭer mazal, mi d-nenzel l'aya-nni, mazal n'a pas été, amek i qqaren akkagi tura, annulé complètement. Mazal. Donc, c'est automatiquement l'ayat ukk ad d-inezlen. Donc, mazal tameṭṭut-agi deg uxxam, ad d-yawi Ṛebbi lḥala amek tella. C'est pour ça i tettili. Axaṭer d cci. Mačči d lǧimaɛ kan, yettɛacar-itt urgaz, bal tagi d cci, yuɣ-itt, ixeddem deg-s amek i s-ihwa. Donc, Ṛebbi, la solution, ce n'est pas d-yini ad tt-iɛacer urgaz neɣ ad tt-iɛacer. La solution, ad s-tefkeḍ tilelli-ines, u ad s-d-tafeḍ i tmeṭṭut-agi une solution, ḥel radical, s wadda. Ɣef annect-agi, aṭas i k-yeqqaren, il a encouragé dagi. Non, il n'a pas encouragé dagi. C'est comme tamsalt n ccrab. Ṛebbi sebḥanu, mi d-iṣubb l'aya, truḥ ɣer tẓallit. Ur d-yenni ara, ihi ma yella teswiḍ ur ttẓalla ara. Non, yenna-d ur ttqerrib ara ar ccrab ma truḥeḍ ad tẓalleḍ. Axaṭer mazal ur yeḥṛem ara Ṛebbi sebḥanu définitif ccrab. C'est pour ça nettaf l'ayat-nni amzun Ṛebbi c'est un constat. Win yesɛan cwiṭ taṛumit neɣ lmuɛayana, ad d-iqqar lḥala i yellan. Mačči d Ṛebbi ad d-iqqar ilaq ad tesɛuḍ milk lyamin-agi, neɣ ilha ad tesweḍ ccrab ma yella ur tettẓallaḍ ara, neɣ ilha ad txedmeḍ cwiya n rriba, xaṭer même rriba iruḥ progressif Ṛebbi. Ur t-iḥeṛṛem ara ɣef tikkelt. Iḥeṛṛem d'abord aṭas. لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. Mais vers axir l'aya, tella mbeɛd ad iḥeṛṛem-it complètement. Tamsalt-agi n iklan, une fois yakk ffɣen ula ḥedd, ur d-yeqqim ḥetta yiwen, c'est bon, tekfa. Et c'est ça i yebɣa lislam ad yaweḍ ar ɣur-s. U yewweḍ ar nnatiǧa-yagi. D tamsalt meqqren i ɣ-d-ifka gma-tneɣ Sami, mi d wagi lmana-ines. Azul a ccix, salam ɛlikum, wa ṣaḥa fṭurkum, azul fell-awen, ṣaḥa fṭurkum. Salam ɛlikum a ccix, on aime vous entendre. Ken-iɛuzz Ṛebbi. ما معنى علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم؟ Tagi nehḍer-d fell-as, Yasmin Garrab, nenna-d belli tagi d l'aya tamezwarut i d-iṣubb Ṛebbi sebḥanu di Lqur'an Lkarim, anda iqqar-as: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، علم الإنسان ما لم يعلم، علم الإنسان بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Iqqar-d Ṛebbi sebḥanu di l'ayat-agi, Ṛebbi sebḥanu yesselmed amdan, d netta i s-d-yennan, yeɛni, belli aṭas n tmusni s wacu ad ten-taruḍ s leqlam, i wakken ad teṭṭfeḍ ur ttruḥun ara s leqlam, u akkagi ula d tizmamin, ama n umezruy, ama tizmamin n ddin, ttwaketbet s wacu? S leqlam. Ttwaketbet s leqlam, i wakken yiwen ad yizmir ad iḥrez tamusni-nni. C'est ça. Donc, ما معنى بالقلم علم الإنسان؟ علم الإنسان، علم الإنسان بالقلم. Yeɛni, lɛebd-agi yesselmed-it Ṛebbi sebḥanu s wacu? S ttawilat, llan ttawilat, ttawil i yellan di zzman n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, leqlam, yella leqlam. Axaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amek i sen-yenna mi d-iṣubb Lqur'an Lkarim? Yeqqar-asen: اكتبوا الآية, ketbet l'aya-agi, i wakken ad tseḥfḍem, i wakken ad tseḥfḍem. Donc, Ṛebbi, yeɛni, yefka-yas i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam lamer, i wakken Ṛṛasul ad sen-yefk i ṣṣuḥaba ad ketben awal Ṛebbi. Bdan ad ketben, yella Ubay ben Kaɛb, yella waqila Ɛli ben Abi Ṭaleb kan ṣṣuḥaba ad ketben awal Ṛebbi sebḥanu di kra ṣṣaḥaif, mbeɛd ṣṣaḥifa-nni ad d-yas yiwen ad tt-id-iddem, ad iɣer, ad yeḥfeḍ s-yes. Voilà, wagi i lmeɛna-ines. Wanda nniḍen Ṛebbi yeggul s leqlam, ن والقلم وما يسطرون. ما يسطرون أي ما يكتبون. Ṛebbi yeggul belli leqlam-agi d ttawil i d-ittawin aṭas, aṭas, aṭas nnfeɛ i wakken amdan ad yizmir ad iɛawen iman-is di tmusni. Tura kan ulac leqlam, ur nezmir ara ad neṭṭef timusniwin-nneɣ. Leqlam-agi yesɛa azal. Ṛebbi ifka-yas azal. Yella dans le monde entier, yella Tony, yella di côté l'Asie, yella côté l'Europe, yella côté, yella. Mais mačči aṭas rubbama i t-yessexdamen, axaṭer yewɛer ttawil-ines, mačči am tura. Tura, les moyens sont plus que ça. Mais, toujours est-il, lmeɛna-ines, بالكتابة نقيد العلم. S wacu? S tira. Tira, ma yella tketbeḍ lḥaǧa, ad yeqqim. Ad yeqqim. Qqaren-ak d'ailleurs, ami llan les proverbes aṭas deg wannect-agi, belli que les écrits restent, les paroles s'envolent. Ça veut dire, ayen ad d-tiniḍ, en général, yettruḥu. Mais ma yella tketbeḍ, تقيده. Donc, ddin-nneɣ, asmi d-yusa, yebɣa ad yefk aṭas azal i leqlam, axaṭer yeẓra Ṛebbi sebḥanu, ma yella yerna yettwakteb d lmuṣḥef, u ffɣen-d aṭas n lmaṣaḥif, après, nxedmen des copies, c'est bon. Mbeɛd ad neḥrez Lqur'an-agi. Et c'est que c'est pas, akkagi i yeḍra exactement. Ce qui s'est passé réellement. Le premier i iketben lmuṣḥef-agi, yekteb Lqur'an Lkarim di ṣṣaḥaif, di zzman n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Après, Abu Bakr Ṣeddiq iɛawed yekteb-it di lmuṣḥaf, après Ɛuthman ben Ɛeffan iwzeɛ-it ɣef yal tama. Ken-iɛuzz Ṛebbi. Muḥend Azwaw, slama a xuya Muḥend, ncallah ad tiliḍ bxir. Ṣḥab Bgayet irkulli, nessawaḍ-am sslama d ameqqran, d aḥmayan syagi si Tizi Wezzu. كلمني يا شيخ كيف جمع القرآن بصيغته الحالية. Awal Ṛebbi, gma-tneɣ Sami, yenna-yak amek i d-yettwajmeɛ Lqur'an Lkarim. Tagi d tamsalt, yeɛni, ilaq-as ssaɛat aṭas. Neẓra amek i d-nenna belli ṣṣuḥafa llan ur kettben ara aṭas, ala kra i iketben. La plupart-nsen ḥefḍen-t deg wallaɣ-nsen. C'est des centaines, ma mačči c'est des milliers. C'est sûr, c'est des milliers. Xaṭer yiwwas nnan-d mmuten ḥawali 70 ḥuffaḍ. Ça fait, c'est des milliers i yellan ḥefḍen awal Ṛebbi sebḥanu. Donc, di zzman n Abu Bakr Ṣeddiq, yebɣa ad yekteb yiwet tektabt, yiwet kan, lmuṣḥaf amezwaru. Yewwi-d akk wigad i iḥefḍen, mbeɛd yerna-d wigad i t-yuran, yenna-yas tura nɛawed ad t-naru, ad t-naru, ad nexdem yiwen n lmuṣḥaf, yiwet ṣṣaḥifa, ad s-nsemmi lmuṣḥaf acarif. Mais c'est le même, iḥefḍen irkelli deg uqerru-nsen, deg wallaɣ-nsen, medden irkelli, ṣṣaḥaba akk ssnen-t, irkelli ẓran-t layat-agi, ẓran-t ṣṣurtin, et ainsi de suite. Ikteb-it, ikteb Lqur'an Lkarim-agi di tezmamt tamezwarut, Abu Bakr Ṣeddiq. Yeǧǧa-t akkenni. Sin iseggasen yemmut, amek i neẓra, yusa-d Ɛumar ben Lxeṭṭab, yeqqim akken. Aṣaḥaba ḥefḍen, ad ttɛtamden ɣef wallaɣ-nsen. Yebda ddin lislami ay yettaweḍ ar yal tama, ar yal tamnaḍt, ay yettaweḍ ar tmura, ay keččem, ad keččmen wid akk yellan d iɛraben ar lislam. Bɣan ad ɣren awal Ṛebbi sebḥanu. Yusa-d idan zzman n Sidna Ɛutman, iwala yella un obstacle. Acu-t? Axaṭer ur ssinen ara taɛrabt, u lmuṣḥaf yella yettwacekkel ara, ketben bla, ulac nniqaṭ, ulac lḥarakat, axaṭer nutni ḥefḍen-t. Ḥefḍen-t. Ad yekteb tabbat, ad twalim amek ad tekteb, ulac tineqqiḍin, ur tezmireḍ ara ad t-id-teɣreḍ ma yella ur teḥfiḍeḍ ara laya. Yenna-yas di zzman-nni n ṣṣuḥaba, acu ad d-tinim ukan ad nessekcem kra umi neqqar nekkni ttenqiṭ, tineqqiḍin, ad nernu lḥarakat-agi. Wagi d yiwen n lɛalem n tutlayt taɛrabt i s-yennan akka i Sidna Ɛutman, nezmer ad d-nessekcem kra n ttawil, ad nferreq gar ta akked tu, ba, gar bu, gar fa, icekkel-it. D aya i yexdem, ulac ur s-yerna. Zzman Sidna Ɛutman, icekkel-it. Tteckil lmeɛna-ines yessekcem-as umi neqqar lḥarakat-agi. Mbeɛd mi t-icekkel, yessufeɣ-d yiwen n lmuṣḥaf, lmuṣḥaf-agi amezwaru, yerna yessufeɣ-d waḥed setta nniḍen. Yiwen yeǧǧa-t di Mekka, wayeḍ yefka-t i Lmadina. Wiyaḍ yefka-ten i tmura anda justement kecmen medden ar lislam, am Maṣer, am Lɛiraq, am Ccam, ifka-yasen irkelli, yiwen, yenna-yasen, voilà, kunwi tḥefḍem, walakin ad yeqqim ad tesɛum daymen yiwen n lmuṣḥaf, amek i yella di zman n Nnbi صلى الله عليه وسلم yettwakteb, amek i yella di zman Sidna Abu Bakr yettwakteb, ikemmel akken i Sidna Ɛutman ben Ɛeffan. Medden, baɛd kemmel akken, ad ḥefḍen, ad ḥefḍen, deg wawal, awal ad ḥefḍen, mbeɛd ad bennun umi neqqar zzawaya. Asmi d-ffɣent zzawayat-agi, yeɛni umi neqqar nekkni madaris lqur'aniya-agi, yuɣal Lqur'an Lkarim, yuɣal yewwi l'ampleur, yewwi l'ampleur tameqqrant, medden bdan ad ḥefḍen s luluf, mačči s imyaten, s luluf, ad ḥefḍen awal Ṛebbi subḥanu. Akkagi, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, yebda Lqur'an Lkarim, il se propage di ddunit merra, عن طريق surtout umi neqqar iɣerbazen-agi n wawal Ṛebbi, yeɛni umi neqqar nekkni Lqur'an Lkarim. C'est quoi, aseqsi nniḍen, c'est quoi dduɛa à dire dans soujoud pendant la lecture du Coran? Ṣaḥit ccixna. Dduɛa sujud ulac, yeɛni dduɛa xaṣ akkagi, ulac dduɛa xaṣ. Ulac dduɛa xaṣ, illa dduɛa lmeɛruf fi sujud, i d-iqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم: سجد لك وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره فتبارك الله أحسن الخالقين. اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك، سبوح قدوس. Akka, wagi, yeqqar-it-id, mais ulac, yeɛni, dduɛa spécial pour ça. Amaziɣ n At Arif, azul fell-awen dinna merra, srid syagi si Fransa, ccix. Aslama a xuya Amaziɣ si Fransa, ṣiyam Ramaḍan, ncallah mubarak. Ncallah a ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ncallah. S tezmert-nwen ula d kunwi, ncallah. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. الله يبارك في صحتك ويطول في عمرك ويوفقك. آمين يا رب العالمين. آمين جميعا إن شاء الله. ربي يتقبل الصيام والقيام وصالح الأعمال. Aslama a xuya Ḥakim. Aṭas i d-yennan, yeɛni di live-nni iɛeddan irkelli, belli tani yelha yiwen ad d-ihder merra merra ɣef wigad i d-iqqaren belli les coraniques-agi, lmeɛna tzemreḍ ad tṭebbqeḍ ddin s Lqur'an kan weḥd-s, bla ssunna. Nekk ur nezmir ara, abadan. Ɣef ayɣer? Axaṭer amek ad neẓẓal, amek ad nuẓam, amek ad nɛeccer, amek ad nḥuǧ. Ilaq ad nwali amek iḥuǧ Nnbi صلى الله عليه وسلم, amek iẓẓul. U Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم acu d-iqqar? صلوا كما رأيتموني أصلي. Donc ilaq ad twaliḍ, ad tetbeɛeḍ. Parce que wagi xedmen ṣṣuḥaba. Ttwalin Nnbi صلى الله عليه وسلم amek yettẓalla, ttẓallan akken. Ma yerkeɛ ad yerkeɛ, ma yesǧed ad sǧeden, ma yenna-d سمع الله لمن حمده, ad yini سمع الله لمن حمده, tagi d ssunna. C'est la façon. Tagi mu neqqar nekkni les rites-agi, la façon amek Nnbi صلى الله عليه وسلم yella yettẓalla. U netta i d-yennan ilaq ad tettẓallam amek ttẓallaɣ. Di lḥiǧ, ini-as: خذوا عني مناسككم. Ay, walim amek ttḥuǧǧuɣ, amek i d-idewwer ɣef Lkaɛba Carifa, ansi ibeddu, acu d-iqqar, c'est ça. Tagi d la sunna, c'est-à-dire d ṭṭariqa. Ṭṭariqa, ça veut dire d abrid, amek Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم i yexdem, i neṭṭafar. Donc, Lqur'an Lkarim, c'est la base, la façon-ines amek ad t-napliki, surtout lɛibadat, ad nwali amek yexdem Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad nexdem. Nekkni amek neṭṭafar, u netta i d-iqqaren, iqqar-ak: عليكم بكتاب الله وسنتي. عليكم بكلام الله وسنتي. Iqqar: تركت فيكم أمران ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. Ṛebbi kif kif, iqqar: أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Ça veut dire dagi toujours yella Ṛebbi subḥanu, yella Nnbi صلى الله عليه وسلم. Akkenni i leḥḥun. Donc, si, amek i qqaren akkagi tura, sin iberdan-agi leḥḥun ensemble. Leḥḥun ensemble. Ur tezmireḍ ara ad taplikiḍ ddin s Lqur'an weḥd-s. Ulac coranique-agi weḥd-s, abadan. Aseqsi nniḍen, bonsoir, une question à Cheikh. Peut-on croire à Dieu sans passer par la religion? Tenna-d weltma-tneɣ, est-ce que nezmer ad namen s Rebbi bla ma nɛedda-d s ddin? C'est possible. Amek? Axaṭer ddin, ilaq ad nuɣal ar tektabt. Ad nuɣal ar Lqur'an, ad nuɣal ar la Bible, ad nuɣal ar Linǧil, l'Évangile. C'est ça ddin. Lameɛna llant kra n temsal, Rebbi yerra-tent deg-neɣ, yerra-tent di ddunit, i wakken ad ɣ-d-iwali belli yella win i d-ixelqen. Matalan, tagi c'est une question de religion. وهو الإيمان بالله, la foi. Liman billah-agi, tzemreḍ ad tamneḍ ma twaliḍ ayen i d-ixleq Rebbi sebḥanu. D'ailleurs, Rebbi di Lqur'an, ma yella teɣriḍ layat, ad teẓreḍ annect-agi. Ula yiwen, wagi en général d imusnawen. Amusnaw yezmer ad yaweḍ ar liman billah عن طريق العلم, s tmusni-ines. Af ayɣer? Axaṭer ma yettwali belli ddunit-agi, il y a une force, yella tmusni deg-s, yella kada, yella, ad d-yini yella quelqu'un, anwa-t wagi, anwa-t? Ilaq ad iwali iman-is. Ma d-yaf ulac win i d-yennan, lɛibad axaṭer ttmettaten ay yettwali, lḥayawan yettwali-t belli il est moins, ur yesɛi ara leɛqel, lǧamad ulac, nnabat kif kif, akk ddaw-as, ddaw n linsan. Donc, Einstein, par exemple, yeqqar-d il y a une force derrière cet univers. Safi tella, umi neqqar nekkni, il y a quelqu'un derrière. Anwa-t? Mbeɛd yeqqim-d bac ad tissineḍ ṣṣifat-ines, bac ad teẓreḍ anwa, wagi ur tezmireḍ ara ad tawḍeḍ ar ɣur-s. Lɛulama qqaren-d exactement am yiwen ad d-isṭebṭben. Neẓra belli atan yella yiwen si deffir tewwurt. Mi ur nezmir ara ad nẓer amek iga. Ur nezmir ara ad nẓer ma d argaz neɣ d tameṭṭut, ma ur nezmir ara. Mi neẓra yella yiwen, yella lathar, les traces-ines. C'est la même chose. Nezmer ad naweḍ la foi belli Rebbi yella, belli yella win d-ixelqen, mi ur nezmir ara ad naweḍ ar ṣṣifat-ines. Ur nezmir ara ad naweḍ af ayɣer, lḥikma, ayen i ɣ-d-ixleq, ayen i d-ixleq igenwa d lqaɛa. La foi-agi, ur nezmir ara ad naweḍ ar ɣur-s amek ara nẓer, ur nezmir ara. Af annect-agi Rebbi sebḥanu iceggeɛ-d imceggiɛen, les messagers, iceggeɛ-d tiktabin, tizmamin, iṣubb-d awal-is, yenna-yaneɣ-d, d nekk i ken-id-ixelqen. Yenna-yaneɣ-d, d nekk i d-ixelqen igenwan d lqaɛa, u yenna-yaneɣ-d, ilaq ad yi-tɛebdem, ilaq ad txedmem lxir, ilaq ur xeddmem ara ccer, ilaq atan amek ad txedmem, atan abrid-agi, atan abrid kada. Yuɣal, acu ɣ-d-ifka? Ifka-yaneɣ-d, umi neqqar kitabul hidaya. Tazmamt i wakken ad nruḥ deg ubrid n laman, i wakken ad naweḍ ar ayen yebɣa Rebbi sebḥanu, i wakken ad nɛic di telwit, di lehna, di lxir. Atan amek. Donc, yella acu nezmer ad naweḍ, yella acu ur nezmir ara ad naweḍ ar ɣur-s. Ṭaka, ad k-izul Rebbi, a gma. Azul, azul fell-awen. Ncallah iṭwel Rebbi leɛmer fi jamiɛ. Sami, كما نعلم أن الصلاة لله وحده لا شريك له، لماذا التشهد الأول والثاني؟ أليس شركا بالله؟ أبدا، لأن التشهد، acu lmeɛna-ines التشهد؟ التشهد-agi هو الصلاة على الرسول والصلاة الإبراهيمية، d dduɛa. Nenna-d belli الصلاة على الرسول والصلاة على الناس هو الدعاء. D dduɛa. Ad nedɛu Rebbi i wakken nnbi-agi yefkan tudert-is fell-aneɣ, ad as-ifk Rebbi amekkan-is, amekkan di lǧennet. D ayen llan deg-s. Ruḥ ad twaliḍ l'aya anda Rebbi sebḥanu yenna-yas: "وصل عليهم إن صلواتك سكن لهم." Yenna-yas ẓẓall ɣef ṣṣuḥaba. Mačči d ṣṣalat-agi n rrukuɛ ssujud, bal d dduɛa. D dduɛa s-iqqar, dɛu-yasen i ṣṣuḥaba. Donc, ṣṣalat-agi di Lqur'an déjà tesɛa deux sens. Di Lqur'an, yella d lɛibada, yella d dduɛa. U lɛibada s lekmal-is, tagi n tẓallit Rebbi, d acu tani? D dduɛa. Ma neẓẓall, nedɛu daxel-is, ainsi de suite, il y a tout daxel. Tinna i Rebbi, xaṭer d rrukuɛ, d ssujud, il y a des actes, rrukuɛ u ssujud. Ma yella d dduɛa, ad nedɛu Rebbi. Rebbi ur neqqar: "اللهم صل وسلم على رسول الله، اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد." أما التشهد الأول d ccahada, ad neqqar Rebbi yella, nnbi d rasul, c'est tout. Ashhadu, da win yessinen tacahud, ikcem-d d amezwaru, d ajdid, d amaynut ar lislam, ikfi ad d-yini tacahud, أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Acu ccirk yellan dagi? Abadan a Sami. Ulaḥedd, abadan, ulac. Ulaḥedd dagi, la. Aseqsi nniḍen, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. عندي سؤال، كنت أتوضأ، أستنشق الماء، دخل إلى الماء من أنفي وأحسسته في حنجرة، على أنني كنت مريضة بزكام، لا أستطيع التنفس جيدا. Ad tɛawdeḍ wagi, Yasuɛ tenna-d belli دخل الماء من الاستنشاق بالوضوء، ikcem, إذا كان دخل إلى الحنجرة نعيده. بارك الله فيكم جميعا. Aseqsi nniḍen, ma femme a mangé hier parce qu'elle a rendu compte qu'elle n'a pas pris son médicament hypertension par oubli. Ad tɛawed, c'est tout. Elle va refaire ce jour. Win yeɛni yeččan yehlek, neɣ yemmekta-d ur yečči ara ddwa-ines, yečča-t, yezmer ad t-yečč, même la journée ad t-ikemmel complètement, parce que d lmariḍ, yehlek, mais ma yella yeṭṭef iman-is, parce que yeḥwaǧ ad yečč, yeḥwaǧ ddwa-nni kan, wagi min al-adab, ad yawi lḥasana fell-as, ma d ass-nni, ad s-iɛawed automatiquement. Ilaq ad s-iɛawed. Ma wagi yenna-d aṭas n layat iheddren ɣef, yeɛni, lumuṛ-agi, ama d-iniḍ n zzawaǧ, neɣ d lgirrat, kada, ṭṭrad, kada, abadan, Qur'an Lkarim ur ihedder ara ɣef annect-agi, la majorité n layat-ines, tzemreḍ ad t-id-tawiḍ, heddrent ɣef liman billah, amek i d-nenna déjà, heddrent ɣef liman s Ṛebbi, liman s laxert, liman s lǧennet, liman s lanbiya, liman s lmalaykat, la plupart, la foi. Mbeɛd layat nniḍen, acu heddrent, heddrent ɣef lɛibadat. Ama d taẓallit, ama d Remḍan, ama d lḥeǧ, ama d nnawafil, ama d ṣṣadaqa, ama. Mbeɛd layat nniḍen, heddrent ɣef laxlaq, ssuluk. Aṭas n layat nniḍen, heddrent ɣef tmusni. Tamusni surtout n Ṛebbi sebḥanu, tamusni tettawi ɣer lxir, tamusni tettawi ar lehna, tamusni tettawi, c'est ça. La plupart n layat ddawaren ɣef annect-agi. Ama kra, Ṛebbi yebɣa ad ineḍḍem la société, yebɣa ad ineḍḍem tawacult, c'est normal, ihḍer-d ɣef zzwaǧ, amek ay yezweǧ yiwen, yefka-d larkan, ihḍer-d ɣef ṣṣdaq n tmeṭṭut, ihḍer-d ma yella aberru, ihḍer-d tagi d timsal n twacult, ihḍer-d fell-asen effectivement. Ihḍer-d bien sûr ma yella yiwen yeɛtadda ɣef wayeḍ, ma yella wagi iruḥ ad ineɣ wa, ma bien sûr timenɣit, ihḍer-d Ṛebbi fell-as, daymen ad tafeḍ c'est une justice divine i yellan. D'ailleurs, tafeḍ laya anda teqqar-d, matalan, فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Ṛebbi yeqqar, إن الله لا يحب المعتدين. Donc, الآية صريحة، واضحة. Sami ad d-iqqar la connexion cwiya kan. Est-ce que aytmaten la connexion ṣṣeḥ txuṣ neɣ telha neɣ ur telha ara? Naɛam, nenna-d تعيدي الصيام. Naṣir ad d-yesteqsan ɣef ma tɛawed. Est-ce que je peux faire sortir zakat al-fitr en Algérie? Je vis aux USA, je connais pas un pauvre. Oui, tu peux. Madam ur tufiḍ ara, tzemreḍ. Si tu connais que ça, c'est pas mal, mais il y a beaucoup belle de choses. Saḥit a Ḥakim. Est-ce que la connexion telha ara, aytmaten? Ḥazen, السلام عليكم يا شيخ. ما حكم امرأة قضت 7 أيام فقط من أصل شهر لم تصمه بحكم النفاس منذ 9 سنوات، أي ولدت في 2012؟ ماذا عليها؟ الأمر مهم يتعلق بصديقة راهي تسمع فيك، بارك الله فيك. إذن سؤال حزن، tenna-d: ما حكم امرأة قضت 7 أيام فقط من أصل شهر، يعني 23 يوم، ينقصها 23 يوم، بحكم النفاس منذ 9 سنوات، أي ولدت 2012. Tagi عليها أن تقضي الأيام d'abord في أقرب الوقت، juste après صوم رمضان، تقضي هذه الأيام وتزيد تصدق كل، يعني، سنة على كل فقير العدد نسن 27، مش 27، 23 أيام. Donc 23 fois ad tṣeddeq multiplié par 12. Lmeɛna-is kul aseggas ma tferṭeḍ ur teɣrimeḍ ara, ilaq ad tṣeddqeḍ fell-as. Yal aseggas ad tṣeddqeḍ fell-as, yal aseggas, akken irkelli iseggasen anda yiwen iferreṭ. Non, qqaren la connexion mliḥa, idan wigad i ɣ-d-iqqaren la connexion telha ara, ar ɣur-sen i txuṣ, mačči ar ɣur-nneɣ. Ḥider, salam alaikum, pour quelqu'un qui fait le ramadan et malheureusement ne pratique pas la prière, veuillez expliquer cette situation. La situation-agi, on l'a expliqué déjà plusieurs fois. Nenna-d belli Rebbi sebḥanu فرض علينا عدة عبادات. Mačči kan الصوم. فرض الصلاة، الصوم، الزكاة، طاعة الله، طاعة الرسول، طاعة الوالدين، طاعة ولي الأمر، طاعة كذا، طاعة. Yefreḍ fell-aneɣ عدة أنواع من الطاعات. Rebbi ad ɣ-iḥaseb yawm lqiyama ar yal ṭaɛa. Ur yezmir ad k-yini ayen ur texdimeḍ ara wagi parce que txedmeḍ wagi. Non. Rebbi par élimination. Ça veut dire wagi txedmeḍ, Rebbi ur k-yettḥasab ara fell-as. D dduyun. Ama d-tiniḍ Rebbi yesɛa, yeɛni ɣur-neɣ nekni ṭṭlaba. Nekni nesɛa ṭṭlaba. Ṭṭlaba-yagi ilaq ad tt-nerr. D ddayn n Rebbi. Ṭṭlaba n Rebbi ad tt-nerr. Ma terriḍ, donc, par exemple, ṣṣlat-inek, taẓallit-inek, c'est bon. Ur k-yettḥasab ara Rebbi fell-as. Terriḍ Remḍan, Rebbi, c'est bon. Kuli ar la 4G. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ belli Rebbi sebḥanu, win yuḍamen, Rebbi ad t-iḥaseb ɣef ṣṣawm-ines. Ur s-iqqar ara ayen ur teẓẓuleḍ ara, axaṭer tuẓameḍ. Non. Ur s-iqqar akkagi, wagi ur s-iqqar akkagi, c'est clair. Donc, Rebbi sebḥanu yuḥasib kulci, yeɛni ɛla ḥida. F lḥaǧa weḥd-s. Ur yessexlaḍ ara, ur s-iqqar ara wa il est relié d wagi. Non. Ama ṣṣawm-ines iṣeḥḥa, bien sûr iṣeḥḥa. Madam yiwen d ineslem i yella, madam yumen s Rebbi, yumen ifreḍ-d fell-as ad yuẓam, Rasul i d-yennan akka: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Win yuẓamen s liman, yuẓam axaṭer Rebbi ifreḍ-it-id fell-as, yumen Rebbi ad t-iǧazi, wagi Rebbi d netta mbeɛd ay qeblen ad s-ifk lajer yawm lqiyama. أما هل هو صحيح؟ طبعا فهو صحيح. Ula ma yella ur yeẓẓul ara. Ḥasan, ṣaḥḥit, wa ɛlikum ssalam, بارك الله فيكم kunwi كذلك, irkelli wigad i nesɣer zik, tura, wigad i nesɣer, imeddukal, wigad i yellan di berra, la famille. Tanemmirt-nwen, irkelli amek tellam, جزاكم الله خير الجزاء. Ncallah Remḍan mubarak, ncallah Remḍan ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna. Tanemmirt-nwen irkelli, afud igerrzen. ولكن يا شيخ، الصلاة هي ركن من أركان الإسلام. نعم، حتى الصوم ركن من أركان الإسلام، حتى الزكاة ركن من أركان الإسلام، حتى الشهادتان ركن من أركان الإسلام، حتى الحج ركن من أركان الإسلام. Donc, nekni kul rrukn-agi yiwen yelha ad yexdem lǧehd-ines i wakken ad t-yexdem. Axaṭer d rrukn. Daymen neqqar-d neṣṣaḥ, taẓallit elle est priorité par rapport ar ṣṣawm. D taẓallit i d tamezwarut, d nettat i d-idker Rebbi d tamezwarut, d nettat i d-ifreḍ Rebbi d tamezwarut. الصلاة هي الأولى قبل ما يقع، قبل الصوم. Ṣṣawm ifreḍ-it-id Rebbi aseggas wis sin n lhijra n Rasul إلى المدينة. أما الصلاة ففرضها في السنة العاشرة من الدعوة. Aseqsi nniḍen, est-ce que quelqu'un qui ne pratique pas la prière ne rentre pas le paradis, puisque la première question posée, c'est la prière? Veuillez nous expliquer aussi. Nenna-d belli yawm lqiyama, Rebbi sebḥanu ad ixdem umi neqqar lḥisab. Lḥisab-agi, ça veut dire ad isers lmizan. U Rebbi sebḥanu ma isers lmizan i wakken ad iḥaseb amdan ɣef yal tamsalt, ad iḥaseb ɣef kulci. Ayen nexdem yakk, ad t-iḥaseb. Ad iḥaseb tout, yella lmizan-ayi. Walakin acu i yesselliken ineslem? Isellek-it ccahadatan. Axaṭer lɛibadat-agi, ma yella iferreṭ deg-s yiwen, yiwen iferreṭ di lwaldin, wayeḍ iferreṭ kada, yezmer ad yesɛu leḥsab-ines di tmes. Mi Rebbi ad t-id-yessufeɣ wagi, axaṭer d lmumen i yella. ad t-id-isuffeɣ, acu t-id-isuffɣen? Liman-ines. Liman-ines ad t-id-isuffeɣ si times. Ɣef wannect-agi la base n kullec huwa liman, mačči lɛibadat. Lɛibadat ttasent-d en deuxième. En deuxième. Mais ṣṣeḥ huwa ad tamneḍ s Ṛebbi, ad tamneḍ s lanbiya, ad tamneḍ s Nnbi Muḥemmed, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad tamneḍ s laxira, s lǧenna u nnar. Wagi la foi, tesɛa arkan liman, وهي ستة: الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقضاء والقدر خيره وشره. Ad tamneḍ s larkan-agi. Win yumnen s larkan-agi irkelli, wagi ur yettili ara éternel di times, même ukan Ṛebbi yessekcem-it. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni yesɛa liman. D winna i d ṣṣeḥ d amezwaru. Mais bac ur ikeččem ara yurk ar times, ilaq ad ixdem lfara'iḍ. Dagi ad ikcem umenqal larkan-agi, yurkulli larkan, ilaq ad ten-ixdem. Ur ixeddem ara lkabair, ad ineɣ amdan, ad yaker, ad ixdeɛ, tigad-agi timeqqraḥanin-agi, ur ilaq ad t-ixdem. Voilà, ad t-ixdem. Donc, ma yella yewwi-d les deux-agi, ur ikeččem ara times. S lidn n Ṛebbi sebḥanu. Tagi c'est la règle. Lameɛna nekkni tura ur nezmir ara si tura ad d-nini wagi ad ikcem, wagi ur ikeččem ara, wagi d Ṛebbi sebḥanu i yeẓran anwa netta ten-iḥasben, d Ṛebbi sebḥanu. Yezmer amdan, exceptionnellement, ad t-yekcem, même ukan yexdem une seule action, yezmer ma yella yexdem yiwen n lɛamal yelhan, ur yexdim ara aṭas n lumuṛ, ad t-yekcem Ṛebbi ar lǧennet, yezmer ad s-yeɛfu seyyi'at-ines, Ṛebbi ad iwali nniya, ad iwali amdan-agi, ad iwali ḍḍuruf-ines, ad iwali, d Ṛebbi i iḥasben amdan. Nekkni jamais ad nḥaseb, mais ad nettak umi neqqar nekkni les règles. Les règles-agi ur ttbeddilent ara. Les règles-agi ur ttbeddilent ara. Donc, acu yessekcamen aṭas, aṭas ar lǧennet, huwa liman. وقد سئل النبي صلى الله عليه وسلم: ما أكثر ما يدخل الجنة يا رسول الله؟ Acu yessekcamen aṭas ar lǧennet? Inna-yasen, acu sen-inna? الإيمان بالله، الشهادة، الإيمان بالله, c'est la foi. Ini-as d tagi, win yumnen. Axaṭer win yumnen huwa liɛtiraf. Ad testeɛrfeḍ s Ṛebbi d-ixelqen igenwan d lqaɛa, k-id-ixelqen. هو شكر الله، هو حمد الله، هو الثناء على الله. Ɣef annect-agi, yeɛni d tigad-agi i yessekcamen aṭas ar lǧennet. D tigad-agi i k-id-iselken, amek i d-nenna, ula si times, ma yella acu i txedmeḍ, neɣ yella acu teǧǧiḍ ur texdimeḍ ara. C'est ça la différence. Ilaq ad ixdem yiwen les différences-agi. Ṭariq, aslama, aslama gma. Les derniers jours n Remḍan ad nuɣal ar ɣur-sen, axaṭer mazal ur d-kciment ara, axaṭer-nni Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yernu zzyada n lḥasanat, n ṭṭaɛa, n qiraat Lqur'an, tẓallit, ma d-kecmen 10 ussan ineggura. Qrib ad d-kecmen ṣṣeḥ, mazal balak 3 ayyam, ma yella nekkes ass-a, 3 ayyam neɣ 4 ayyam. Dinna yiwen yelha ad ikter, axaṭer dinna tella umi neqqar Laylat Lqadr, وليلة القدر خير من ألف شهر. Yella yiwen yiḍ yif 83 ans. Wahiya, d yiḍ umi neqqar Laylat Lqadr. Azul a ccix, ṣaḥ Remḍan-inek, azul, ṣaḥ Remḍan-inek, ula d keččini. Est-ce que tu peux nous expliquer un peu qu'est-ce qu'on veut dire que Dieu, dans la sourate Takathur, Takathur, ma fehmeɣ mliḥ, Takathur, si tu veux. Gma-tneɣ ad k-iqqar acu lmeɛna-ines, tasuret umi neqqar Surat Takathur. Surat Takathur, iqqar-d Rebbi, ألهاكم, ألهاكم, yeɛni yesselha-ken. S teqbaylit, yeɛni yesselha-ken, yeɛni d lhawa, d lhawa, d ayen yettmili wul ar ɣur-s. ألهاكم التكاثر. Takathur, ay, d idrimen aṭas, d dderya, d ddunit, en général. Inna-k ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. Arami temmutem. Truḥem akkenni di lhawa, truḥem di ddunit, tefteḥ-awen-d tiwwura n ddunit, tettum laxert. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين. Ad iqqar Rebbi, ad teẓrem belli tella laxert, tella lǧennet, tella times, balak ur tettum ara, ur tettum ara, balak ad ken-tawi ddunit. Donc, tasuret-agi thedder ɣef laxert, thedder ɣef win yettun Rebbi, yettun lǧennet, yettun times, arami tewwi-t ddunit, ay yettwali kan cci, ay yettwali acu d-yernu, acu yesɛa, acu ay yečč, acu yebnu, acu. Rebbi di tsuret-agi yeqqar: ألهاكم التكاثر. Lketṛa-agi kulli lumuṛ, arami tettum laxert. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين. Ukan ad tilim tetyeqnem mliḥ mliḥ belli Lqur'an ad d-iqqar tella lǧennet u nnar, u times tella, times tella, lǧennet tella, laxert tella, lḥisab, لترونها عين اليقين. Ukan ad tettwalim, c'est bon, ad tesɛuḍ la foi plus. Nekni nesɛa kan علم اليقين. Yenna-yak يومئذ، يعني يوم القيامة، حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Ixtem Rebbi yenna-d: ẓriɣ ula d acu i tesɛam, wacu i tkesbem, wacu i tewwḍem n ddunit, n cci, d idrimen, ad ken-iseqsi Rebbi fell-awen. Yuk ayen ak-d-yefk, yuk nniɛma, Rebbi ad k-iseqsi yawm lqiyama fell-as. لتسألن يومئذ عن النعيم. Keččini tura tesɛiḍ cci, تتنعم, ad teččeḍ amek tebɣiḍ, ad tesweḍ amek tebɣiḍ, ad d-taɣeḍ acu tebɣiḍ, yawm lqiyama ستسأل. Lɛebd ad t-iseqsi Rebbi. Kul nniɛma ansi s-d-tusa, u anda i tt-yerra. Rebbi ur d-iqqar ara dagi ur ilaq ara ad tesɛuḍ cci. Ur d-iqqar ara ur ilaq ara ad tesɛuḍ nniɛma. Ad d-iqqar ur ilaq ara ad tettuḍ l'axira. Ur ilaq ara ad tettuḍ lǧennet, lǧennet akked times. Ur ilaq ara ad d-tawiḍ idrimen s leḥram. Ur ilaq ara, lmuhim, ad tjemɛeḍ. Abadan. Wagi i d lmeɛna-ines. Smeḥ-iyi kan, ad d-tecɛel trisiti. Idan lmeɛna n tṣurt-agi, taṣurt-agi thedder ɣef laxert. Iwakken amdan ur yettettu ara Rebbi sebḥanu, ur yettettu ara belli yella lḥisab, ur yettettu ara belli ad yemmet azekka, ad yuɣal ar ifassen n Rebbi, u Rebbi ad t-iḥaseb. Wagi lmeɛna taṣuret s umi neqqar Suratu Takathur. Ncallah Rebbi yecfi كل مريض, wigad iṭalben dduɛa, ad yecfu Rebbi, ncallah, i win ihelken. Est-ce que je peux faire sortir zakat al-fitr pour une personne non musulmane? Non, non musulman. Oui, on peut faire sortir zakat pour un non musulman. Tigad-agi timeqqraḥanin, lkabair, Crif, Smaɛil, nehḍer-d fell-asen déjà di live-nni iɛeddan, nenna-d, par exemple, yiwen ay yenɣan yiwen s lbaṭel, win ay yakren d lkabira, win ay yeɛtadin ɣef lɛerḍ n yiwen, ccahada n zzur, ɛuquq lwalidayn, win ixeddmen iḥeckulen, ssḥur irkelli, wigad-agi kulli d timeqqraḥanin, aṭas i yellan, Rebbi yedker-it-id di Lqur'an Lkarim, u Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iɛawed-it-id. J'ai posé ces questions car dans notre société, il y a des gens qui croient au Dieu et malheureusement non à notre prophète, صلى الله عليه وسلم. Donc cette catégorie applique le ramadan et non la prière, car ils voient une catégorie des pratiquants ne donne pas une image attirante pour le faire. Non, nekkni nettwali lɛibad, win yesxeṣren iman-is, win ixedmen lxir iman-is. Nekkni nettwali ara medden, yeɛni, ad nwali amek nekkni ad nṣeggem iman-nneɣ, c'est tout. Azul fell-awen merra, Ccix, si tu peux nous expliquer ḥayat lbarzax, بارك الله فيك. Tagi teḥwaǧ aṭas n wawal. J'ai été malade, j'ai pas récupéré mes jours. Naɛam, ma yella malade, yiwen qui est malade, il n'a pas récupéré, ad ten-récupérer normal. Ur yesɛi ara lfidya, ur yesɛi ara acu. Lmuhim, il va les récupérer, ma yili bien. Ttawba, nehḍer-d fell-as ɛiddat merrat. Ttawba huwa nnadam, ad indem amdan acu yexdem n sseyi'at, ad iṣeggem iman-is, ad ixdem lɛibadat, ad iẓẓal i Rebbi, ad yuẓam, ad iṣeddeq, ad yuɣal ɣer Rebbi subḥanu, ad iqeɛɛed iman-is. C'est ça, ttawba. السلام عليكم, j'ai une petite question pour toi. S'il te plaît, j'ai fait le vaccin du corona dans cette période de Ramadan. Est-ce que je dois rattraper ce jour ? Non. Non, nenna-d irkelli les vaccins, irkelli ur sefṭaren ara. Le vaccin yakk i yellan, y compris wagi umi neqqar vaccin contre le corona. Ad t-ixdem yiwen normal, ulac yeɛni fell-as. Acu yessexṣaren? Le sérum. Le sérum yessexṣar, axaṭer ccɣel d lmakla. Winna, c'est vrai, ma yella yiwen yerra le sérum, ruḥen rran le sérum di l'hôpital, dinna yečča-t, ilaq ad t-iɣrem, ad t-iɛawed ass-nni. الحكم des marchés des actions. Sofiane, هل هو حلال أو حرام؟ Tagi d tamsalt s wazal-is, lweqt ur d-iqqim ara aṭas, ur nezmir ara ad tt-nfeṣṣel di 3 neɣ 4 dqayeq. Neẓra kan belli lbayɛ ar ɣur-neɣ nekni, ilaq ad taɣeḍ, amek i qqaren kagi tura, lḥaǧa ibanen, ur tettaɣeḍ ara ḥaǧa, amek i qqaren kagi, ur ibanen ara. Qqaren-as wagi bayɛ lɣarar. Ḥaǧa ur ibanen ara, ur neẓra ara, illa gis, yani, ur t-nessin ara, winna, ar lɛulama ur yeǧuz ara. Donc, les actions-agi irkelli, ilaq ad nwali, ad ten-nkumpari. Fagi Nnbi صلى الله عليه وسلم asmi s-nnan, est-ce que yeǧuz ad taɣeḍ, yani, lḥut di lebḥer, yenna-yas لا يجوز. Yenna-yas لا يجوز بيع الحوت neɣ السمك في البحر. لا يجوز. Ɣef ayɣer? Axaṭer ur neẓra ara est-ce que ad yili, ur neẓra ara est-ce que ur yettili ara, ur yeẓra mbeɛd ad yuɣal d lxilaf, ad s-tiniḍ i yiwen nniɣ-ak-d axi ad azekka, ad yi-d-tewwiḍ ara, atan nekkini xedmeɣ marché, donc, di lbiɛ, ilaq ad yili ḥaǧa ibanen, ilaq ad yili ḥaǧa ur yesɛi ara muqar lǧehl daxel-is, ulac muqar lɣarar, ulac, il faut ad yili très, très, très clair, i wakken ad yili lḥaǧa ḥalal di lbiɛ. السلام عليكم الشيخ. Ça plaisir de vous entendre. Ṭariq, tagi, k-iɛuzz Rebbi, خويا طارق، ربي يحفظك إن شاء الله. Et merci pour les compliments. سلام, pouvez-vous nous parler de l'obligation de porter le hijab dans le Coran? Et merci. Ɛemrun. Wagi nehḍer-d fell-as, belli Rebbi sebḥanu yenna-d belli ssutra-agi tella, si zik tella, di ddiyana tella, ilaq tameṭṭut ma teffeɣ seg uxxam ad teṣṣer iman-is, wagi d ayen illan, tella tlata n layat, Rebbi sebḥanu ur d-yenni ara belli wagi d ṣṣeḥ, wagi d ddin, wagi d lislam, wagi d la foi, wagi d liman, wagi d kullec, abadan, wagi d yiwet n temsalt i yeɛnan tameṭṭut, i yeɛnan argaz, ifka-yas-d ssutra ad teffeɣ. Si zik nekni tilawin ṣṣrent s ṭṭariqa-nsen, s la façon-nsen, s la tradition-nsen, s la culture-nsen, u annect-agi ur d-yehdir ara fell-as Rebbi, ur d-yehdir ara fell-as Nnbi. Mbeɛd, donc, ssutra-agi truḥ, chaque société amek i tewwi lmeɛna-ines, amek i tewwi, kul yiwen amek iga, amek, comment il a été façonné, amek i yexdem, la couleur, kada, wagi kul yiwen la culture-ines. Dduɛa i baba, ṛṛeḥma yemmuten 2017, Rebbi yerḥmu, ncallah, يجعله من أهل الجنة, ncallah. Ncallah, widak akk yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi s ṛṛeḥma-ines iwesɛen, ncallah. Mwali. صح فطوركم، تقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام والأعمال الصالحة، إن شاء الله، آمين جميعا. إن شاء الله، صح فطوركم جميعا، وصح ربي يتقبل منا ومنكم جميعا. Les week-ends, bac kan d-nini, yelha xaṭer mara mara nesteɛfa akka cwiya. Donc le vendredi et samedi, ur nxeddem ara les lives. Ad neḥbes les deux chaque fois, bac yiwen, yani, juste bac ad yesteɛfu. Amek i qqaren kiki, xaṭer tura, mais c'est pas des retraités nekni, nesɣar en même temps, chaque jour. Safi yiwen yesɛa ala le vendredi, samedi, ad yesteɛfu deg-sen. Donc même les lives, ad nesteɛfay le vendredi et le samedi. C'est-à-dire, ad nrepreni le dimanche. Ad nleḥḥu akkagi, ad nesteɛfay au moins 2 jours, vendredi et samedi. Amek i nexdem di la semaine-nni passée. Ẓriɣ aṭas ur bɣan ara, mada bihum ad neqqim dagi 2 n sswayeɛ, ad nernu, mačči kan ad nekkes vendredi neɣ samedi. Aṭas akini contre, ilaq ad d-rnuḍ kra n wussan. Ncallah, wagi d asirem-nsen. Nekni tani tagi, amek i qqaren tura, tazmert-nneɣ. Akka, ilaq, c'est juste, yani, lha ma yella yiwen yesteɛfay pour qu'il soit, tani, ad iheggi iman-is, et ainsi de suite. U surtout lxuṣuṣ ussan-agi ineggura. Ma nesɣar, neḥwaǧ aṭas n lweqt, ad nesprépari aṭas, plus qu'il faut, xaṭer di taggara, obligé ad nefk kul ḥaǧa lḥeqq-is. Donc, atan nniɣ-t-id, wa t-id-nafici mbeɛd di Facebook. Donc, le vendredi et le samedi, ur nxeddem ara, ad nesteɛfu les lives. Vendredi et samedi. Lǧemɛa akked ssebt. Est-ce que tu peux nous parler un peu de ɛadab lqebr? Wagi, Qur'an Karim ur yehdir ara fell-as, a gma. Ur yehdir ara fell-as. Du tout, du tout. Wala aya. Donc, yefka Rebbi azal i laxert, i lḥisab. Winna oui, ma tenniḍ-iyi-d acu, amma wagi, llan aḥadit, kra n aḥadit deg-s. Tu vois, il y a des tas de gens qui ont mal compris l'explication ou bien la signification de ce que veut dire le Dieu. Yerḥem waldik a ccix, ṣaḥa fṭur-k. Ula d kunwi waldin waldik, ncallah. Ṣaḥa Remḍan-nwen, u ṣaḥa Remḍan-nwen i kunwi irkelli. Ṣaḥa Remḍan-nnek Ceɛban Gurari. Ṣaḥa Remḍan-nwen irkelli, amek, wigad i yellan yid-neɣ, wigad yettilin yid-neɣ, widak i ɣ-ideɛɛun, ula nekkni nedɛu-yawen, nekkni amek i d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yella gma-k dɛu-yas, dɛu-yas, xas ur yeẓri ara, efk-as ddeɛwa lxir, u amek i qqaren kagi tura, lmumen أخو المؤمن، المؤمنون إخوة, ur t-itteḍlam ara, ur yettɛettadi ara fell-as, u as-yessaram daymen lxir, ur t-iḥsed ara. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak: كونوا إخوانا, d atmaten, yenna-yak: لا يحسد بعضكم بعضا, yenna-yak: لا يعتدي عليه, yenna-yak: لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا, xedmet lxir, kunu, ilit d lɛibad, wagi aɣ-yesteɛlim, wagi aɣ-yesselmed ṣṣawm-agi. Ad neṭṭef iles-nneɣ ɣef lḥaram, ad neṭṭef iles-nneɣ i wakken ur nhedder ara ɣef medden, ur nxeddem ara lɣiba, ur nxeddem ara nnamima, ad neṭṭef ur neskiddib ara, ad nṣeddeq, ad nedɛu ddeɛwat lxir, ma yella nqeṣṣer ur nessehzay ara ɣef imdanen, ad nettak ayen yelhan, ṣṣadaqa telha, bir lwalidayn telha, ṭaɛat Allah telha, wagi irkelli d iberdan n Ṛebbi sebḥanu, Ṛebbi sebḥanu netta d-iqqaren, xedmet lxir, xedmet lbir, ṣeddqet, anfiqu, lmumnin d wigad yettenfaqen, wigad yettṣerrifen, widak yeɛni ileḥḥun ɣef wiyaḍ, wigad akk ṣifat lmuminin, صفات أهل الجنة. D ṣṣifat n wigad ay ikecmen lǧennet. Akka aytmaten i d-nusa ar taggara n wass-agi. Ncallah, ṣṣiyam mubarak. Ncallah, a ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is, a wen-id-yerzeq Ṛebbi lxir ur neṭṭixir, tazmert d tzemmurt. Ncallah, lehna deg yexxamen. Ncallah, tagmat ad tt-id-yefk Ṛebbi gar watmaten, gar tisetmatin. Ncallah, win ihelken ad t-icfu Ṛebbi. Ncallah, win yesɛan dderya ad s-t-iḥrez Ṛebbi. Win ur yesɛi ara, win ur nesɛa, ad t-id-yerzeq Ṛebbi, ncallah. U ncallah, amek i qqaren akkagi tura, a ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is. Ncallah, ad ifteḥ Ṛebbi tiwwura n lxir, ad ifteḥ Ṛebbi tiwwura n temlil, tasa d way turew, ad ikkes Ṛebbi aṭṭan-agi, a ɣ-yesruḥ Ṛebbi aṭṭan-agi. اللهم, yeɛni, amek i qqaren akkagi, ارفع عنا البلاء والبلاء. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. Ncallah, win yemmuten ad t-yerḥem Ṛebbi di ccher ṛṛeḥma, ccher n lbaraka. Ncallah, ad wen-d-yefk Ṛebbi lbaraka deg yexxamen-nwen. Ncallah, Ṛebbi ad ibarek di ccayen-nwen. Ncallah, Ṛebbi ad iḥrez lwaldin-nwen. Ncallah, win yemmuten, ncallah, di ṛṛeḥma, di ṛṛaḥa, ncallah. آمين، آمين يا رب العالمين. وصحة فطوركم.